Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Sohebatul Aslamia. Baik, ini saya akan share tentang cara membuat tahu bacem. Nah, karena waktu videonya cuma sedikit, jadi untuk bumbu-bumbunya akan saya share nanti ya. Masaknya juga tidak ribet kok. Untuk rasa insya Allah tidak mengecewakan dan enak banget. Apa-apa saja bahannya nanti akan saya tulis di link video. Terima kasih, selamat mencoba resep tahu bacem by Sohebatul.